koinai kisa yapha khoroknwi borom rwna bagwi. Kisa yapha khoroknwini bagwi jotono thani koinai, karon ayang kwrwi chini bai chini jotono kisa nahor kwtal. Twisa kok mokolni kuchung rigo raima saima. Salsa ba nwng bwsakni thwi dopha phan wngwi kwplai kham tan rigo. Salsa ba nwng ani sinimung sakni phan wngwi ani boromno mwchang rio. O ani Kokborok kokthai bolong khachuwi kwtal thaplao ani sakni paikong kuchuk twi nini kukuruk bwchwlwi kwraiwi thango. Nini kwthang bumuk perwi tongo. O ani Kokborok kokthai hatal chakwrak ni kutung thaplao ang nini naithothok yarwng saharma nugo. Kwchang dodok thinangni buriphang sakulung nugo. O ani Kokborok kokthai, hambai. Rang kwrwi khe sukya, rang kwrwi khe sak machaya manungya. Rangno ajidi, kisa swbaidi, kwbang ta swbaidi, kisa khatidi, kisa kisa khe khatidi. Rang kwbang tong phano kwbang ta chadi. Sakno kaham khe tonina naidi, sakno hamya kwlai khe ajiwi manglak, ajinani nini sakni phanbo tonglak. Rangno khatidi, kwbang ta swbaidi, hambai joto. Ani Kokborok mungni kahamno swrwngdi, lekha swrwngdi, chwrai kaham wngjakdi, bwkhani uansukma hamya khibina naidi, kephek manwi ta chadi, siji manani bo ta khlaidi, o borok hamya, o borok hamya, kaham bo swngnai nangya, tamoni bujiya kok kaham khnaya nangya, buini dophano naisingwi naidi. Chini sak kuchuk borokno naidi, kaham swrwngwi elem kwrwng wngdi. Borok kotor wngnani naidi, borok hamya bai ta gwdaldi, kaham bai miliwi kaham swrwngdi. Aswkno jotono khulumkha, kephek manwino chwng hamya bobokha, hambai jotono. Belai kwsrang kwrwngdi, buino bo songya swrwngma naidi. Bwkha kwsrang lekha swrwngthani, sakbo seler kwrwi boni. Kwlwkti hai tei khoroksa kwrwi, kamini jotoni kwsrang kwrwi. Sakbo thamchi kwrwi boni, kwchang kwchang tongjanai si, walai bulai wngma kwrwi. Bui bai sajago kaham hwnwi. Kwlwkti sakbo bara tete, khwnaio sisi sak som tete, Kwlwkti rengdogo porio, kamini rwngnogo lekha swrwngo. Hambai jotono. Ani koklopni mung Palaima. Kokborok sal chwngwi palaio, borok dopharok tongthokjaklaio, bisi brum brum phaiwi naikhung January o. Kokborok salno kitingwi, kwchak kormo meni bisingtwi juda juda rwngnogo tongthokwi mwsalaio. Chwrai okra tongthokjak khatung khaja o salno mannani bagwi bisio waisa kiphilwi. Hambai jotono. Ani mung Srishti Jamatia. Ang class 6 o porio, Kore Academy Model School o. Ang nirokno kaisa koklop sai khwnarinai. Koklopni mung wngkha Simalwng Sakao Holongni Khum. Koklopnai wngkha Nanda Kumar Debbarma. Mwtaini suari mangwi pholarok swnamwi tisakha khum bwlwng. Yaksi yagra toksa toktwi tei khum bahai satrai sokjak satung hotung. Buphuru swbani mwkhangno naiwi aswk tongthok kha sidu jati masani wngkha. Abo paikhe kwlangkha chongpreng kochok. Abo paikhe kwlangkha chongpreng kochok, simalwng, simalwngni muktwi holong wngwi thopsa thopsa khe takjagwi phaikha mwkhang bwsak tei khorang suduno. Waisa wuisu kuthuk kha chapjak jorao khwnao khorang chokha budukni rwchapmung muktwi bai dalokjak unukhuti. Jotono hambai tei jotono khulumani. Porewi ang nokni bwskang kaisa koklop sai khwnanai, koklopni mung wngkha Kok Rangchak, koklop wngkha Naphurai Jamatia. O hani sa, nono sabo sa, nini yak bukcha hinwi, nwng kwkrwng saibo manrwrwk, ta tongdi tabuk selerwi. Nini mani kok, khani kokborok, abono nini rangma, kebo ma manya langma, nini rangchak, nini ruphairok. Noksingo no tongo, thumwi naidi, tikhlai naidi, jotoni slai bango. Kundrugo naidi, tikhlai naidi, japao naidi, teibo khatungnai. Nwng bwswk de naiba, aro kwrwi se rimuthio tongo. Uya sakani wakhoro tongkho, kwrwi hinai se swba. Abono karwi jotoni sakni rang gola se tongkho, rangchak ruphai baksa kwmakha nwng cheriyani bagwi. Anduwa bising phaidi noksing, tongthokdi khungno manwi. Aswk kwbangma ma-pha kwbangma khung se nini bagwi. Tabuk khasidi saktharwi tangdi. Phai, phaiyanw salang kiyogwi hambai. Ang Nawabari Higher Secondary School o poreo, ang class 11 o porwi tongo. Ang norokno koklop kaisa sai khwna rwnai. Koklopni bumung wngkha Sal Naina Bagwi. Sal naina bagwi, o hano naina bagwi, tabuk bo chwng himo sakhamni bolongo kiching song kwthalaiwi. Mungsiya khumrok baro tongthaino rutugwi, langmani bwlairok kwraiwi thangbaikha bekereng simi chengogo. Holong swnarwi satungno sapigwi sal jora boni kwlwijak, rangchakni imang buljak, laibuma swnamjak. Mukumuno tongo mwrwgwi ani achaima ha naithokma, nono de pogwi man. Nini khajani twisa twikhereng langmani kothoma, sisao twrwk twrwk chumui'-no norwi chaksaui phaio nokha. Jwngmari pisarjago achaima hapharo. Mwnakno norna bagwi kiching song romdiya, kiching song romdiya. Siyari kubungno norwi phaiyanw salno tubui kiching song kwthalaiwi. Jotono khulumkha. Naharwi naidi sakni bwswk kwchwngma naidi, mwnago tongwi naidi, bwswk tongthoya naidi, pohoro himna khlaidi, borokno songsana naidi, jati chuktwino chwngrwna naidi, dophano chwngsarwna naidi, jati twithani hokora. Jati twithani hokbara twidi, kisa uphilwi naidi, dophani hamkrai uansugwi naidi. Bwskango himna khlaidi, kiching kwbaino thumna khlaidi, dophano chwngsarwna naidi. Yapha khorogwi mwnwima thang rwdi. Yak sungwi uansugwi naidi, buini ani ta hwnlaidi. Dophani hamkrai naidi, yak bai yak romnani khlaidi, jati, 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 bwswk kwchwngma naidi, hambai. Tei Borkar, ani sinimung wngkha Singh Podo Molsom tei Nalbari Higher Secondary School ni wngwi. Ang kaisa koklop pori khwnanai nirokno tei koklopni bumung wngkha Tripura Chini Ha. Koklop swinai wngkha Nandi Kumar Debbarma. Tripura chini ha, chini ha, chini ha, achaima ha buma. Gumoti o tukugwi hachuk hapung rekeui chini langma thwnglai tongo bantwi bai. Chwngle hano kwbagwi rwchap tei o kok kholwi. Bono rwgwi chini koktang koktwma. O ha hadwlwi hakwlabo phulteui lengma bogono ba kwchang manteo. Hadu kolok chwng himnai kwtal salno tubunai. Hambai. Ani koklopni mung wngkha Ang Kokborok, swinai swikwrwngni mung wngkha Sunil Mo Debbarma. Ang Kokborok, borokni khukni kok, sirisitini simi, sampli kwrwi khe sal kwdwkma beraikha khuk bai khugono. Tabuk ani sampli tongo, swimungni sakur manwi. Kagojni bwlai bai bwlaio himbrungo, rigwi ang himo sai, rasa yapri mari, khao belai khatung khaja, hayungni twibomo twio yoro. Hayungno saui manna, hayung bai sinilaima bagwi puthini phul sogwi, twibom bwkhak thangna muchungo. Ang Kokborok, ang sio. Ani himna lama khumsajakya. Ang khwnakha tini rasaini bara borokni kok belai khairokma singcha. Boba kheba kwmana lama kochokjak phiya, baksa kheba kwmaino thangkha. Ani kha swrwk swrwk twi kwcharo bo twibom ni typhoon. Kwlwk kwthangno twibom kuthugo. Bo kosong bai monokjagwi da thanglangno. Ang Kokborok, ang kochogwi tongnai twima. Kha kosong kheno kochogwi tongo. Ani kurno ta kasomdi, ano ta swkwmadi. Ang Kokborok hamjaknairok, chwrwi warwng di norok, chwrwi warwng di norok. Jamatia. Veteran khe twma samani, yamrok samani sakano. Hambai. Kisa borom khlainai. Thangpai kha khe boni. Hwnkhe Rotnani. Kha tongthok rwnairok. Omorokni bisingtwino chini chwng tongthogwi mano, mai okhuibo okhuiya wngwi tongo, salary bo salary ya wngwi tongo. Chini loge songno chwng rwna nango, borok aswk khe kosto khlai chwngno bwswk khe kosto, bono chwng jotono saui mano. Aswk kosto khlai swrwngwi tini borokno kha tongthok rwlai bai jawano, obono chini koitung tongnai norokni thani. Yang naisik lai di ta, kong lai di ta. Chwrai khonairok hwnkhe kungkila tok nukya phang khna, tak bo tongkho. Kungkila hwnkhe aswk khe tongmung hamya, saruk bothoro saruk bwtwino ek hai khibiwi se bo twiwi saruk se boni bwsano ma palai. Sikana aswk hai se kungkilani tongmung aswk hamya sitra behavior aswk khe hasi hamya ma boni kungkila tokno ang rigwi swimani ta. Saruk bwtwi no ekheng no bo twi kwlangna khe saruk sima palai sile. Abo dai ta, hwnkhe ang pore mano. Kungkila toksa pal le kwrwi, baithangni bothor swnamma kwrwi. Bisi bwrwng bwrwng omo hai tongmung, yakaui rosidi kwthaiya tongmung. Lachiliya wnglang kungkila nwngba, buini bothoro khum phaironi bwsa. Butua bai manjak sarukma masa, ada tubuani kungkila bwsa. Kobor de wnglang sarukma nwngba, siniliya wnglang kungkila bwsa hi. Tei tangsa ang porenai. Phaiwani chukbar sungkha, luku hodasong lamsokmani tiyar wngkha. 24 talang 31 Choitro, 14 April, Moha Buisu Goria bachamani sal. Kamchwlwi kwthar, chungchwlwi kwthar khe ata abai song thangbaikha Buisu o. Phaisidi kwmwi, phaisidi bachwi, mwtai khulumlaiyani himsidi. Kaisa buni hai dopha ni je kokthai ni je develop ba boni je phuarjakma hai chwngno wngnai. Chini o Kokborok, chwngno Kokborok ni class naphuru chini linguistic officer Binoy Debbarma sama tongo. World o ba hayungo o prithibi o chini Kokborok prai 45 number o tongo. O 45 number kokthai Kokborok no chwng jesa phano kebengmani bisingtwi wngthung, bono chari tisathani wngthung, chwng chini kha bai bono gochinai bagwino, taphano chwng omono chini kubui hinwi gochinai bagwino, chini o kokthai taphano buini se gurung pai tongo. Chini oro tini Bir Sadhan Babu ba Amulya Ratan sir sai thangkha, chini Kokborok kokthai thaisa kok baino kwbangma kokthai achai mano ba kokthai swnamwi mano. Chini linguistic officer Binoy Debbarma sama tongo. Thai, thaichuk, thaipung, thalik, amai khe sajwkjak kokthai chini bisingo tongo. Aboni bagwi tini swrwngnai chwrairok borokni rwngnogo kokthang kothoma swiwi je manmani tabuk je technical phwrwngmungo jotono swinani wngthung, swiwi bini je bwkhani muchungmani, hachukni je muchungmani, abono koktang swimani bisingtwi expression khaiwi kaisa kaisa khwnarwi chini o kokthai Kokborok thinango kuchugo kathok. Phaidi hwnkhe kisa jorani bisingono ani kokthai ni thangnai, paithago phano goboknai, phaidi chwng jotono khao ekta kwrak yapri nanani bagwi kwrak swmai tangwi thinango chini Kokborokno o world ni ba hayungni kaisa ekdom khwnathok kokthai Bangla bai khe bono somriddhopurno. Amai kupulung khwnathok kokthai swnamwi chwng bai sinijaknai chini Kokborok buini sai tola chwng tongmaya chini Kokborok bebak bai bebakjak, o swngcharo sinijaknai, tai norokni kubui yapri baino, norokni kubui uansukma baino, salsa o Kokborok hayungo kaisa kokni sinijaknai, aboni bagwi norokni chubachu, norokni yapri semung, norokni kha bwkhao swmai tangmung, norokni uansukmung kubuino kubui wngnai, practical abo chwng nanai ni khambaino ani kokthai thaino oro mwthangkha, hambai joto.